سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdus Somad Al-Palembani, sama-sama kita semua yang berhadir, kita membaca istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, jua dengan berkah syahadah yang kita baca bersama-sama, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni keseluruhan dosa kita, dosa kita yang terdahulu, jua dosa kita yang terkemudian, jua dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan jua dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di dalam ini majelis, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengkabulkan segala hajat, hajat kita dunia, lebih-lebih hajat kita akhirah. Dan dengan berkat keseluruhan ibadat, dengan berkah keseluruhan kebaikan yang kita kerja, mudah-mudahan Allah Ta'ala apabila nantinya mewafatkan kita, mudahan wafatnya kita husnul khatimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Telah berkata Syekh Abdus Samad Al-Palembani, pengarang kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita dan keseluruhan keluarga kita mendapatkan keberkahan daripada ilmunya beliau. Amin, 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 ya rabbal alamin. Telah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, فإن رأيتها مناسبة لنفسك ورأيت قلبك مائلا إليها راغبا في العمل بها فاعلم أنك عبد نور الله قلبك بالإيمان وشرح به صدرك وتحقق أن لهذه البداية نهاية ووراءها أسرارا وأغوارا وعلوما ومكاشفات وقد أودعناها في كتاب إحياء علوم الدين فاشتغل بتحصيله. Yang artinya, maka jikalau engkau lihat akan ini kitab Bidayatul Hidayah, atau jikalau engkau pikir-pikir, engkau pandang-pandang akan ini kitab Bidayatul Hidayah, dan maamalkan barang yang ada di dalamnya munasabah bagi dirimu, yakni berkenan dirimu akan dia, dan engkau lihat akan hatimu condong kepadanya kitab ini, lagi gemar, lagi sangat suka maamalkan akan dia di dalam ini kitab, yaitu kitab Bidayatul Hidayah, maka ketahuilah olehmu bahwa engkau itu bujur benar hamba Allah yang Allah Ta'ala terangkan akan hatimu itu dengan nurul iman, dengan cahaya tauhid, dengan cahaya keimanan, dan membukakan Allah akan hatimu itu bagi iman, bagi mendalami, mempelajari tentang masalah iman dan mempelajari tentang masalah Islam. Nah, itulah pian. Nah, jadi alhamdulillah ini malam kita bisa bakumpul di tempat ini semata-mata, semata-mata anugerah dari Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan nang ditakdirkan, nang sudah terdahulu takdirnya di alam azal, bahwasanya kita kawa hadir. Mudah-mudahan si kitanya basyukur banyak-banyak. Nah, dengan berkat itu mudah-mudahan kita selalu dipandang, diberi kasih sayang, diberi rahmat lawan Allah. Mudah-mudahan jua dengan banyak memandang, dengan banyak bapikir, marasa dirinya kita dibari tarus-tarusan kasih sayang, dibari tarus-tarusan kesempatan di dalam baibadat, mudahan kita diselamatkan, mudahan kita mendapatkan keridhaan nang dari Allah Ta'ala. Ini malam dibahaskan, dibacaakan di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang pesan, pesan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Pesan terakhir, sidin menulis ini kitab mulai dari hukum, mulai dari kisah-kisah, mulai dari awal-awal nang patut dipelajari sampai habis yang dipelajari. Nah, selepas itu, setelah itu, sidin memberikan pesan lawan kita. Nah, mudah-mudahan pesan sidin ini masuk lawan kita. Nah, sehingga kita kawa maamalakan ini pesan sidin. Andai kata kita amalakan ini pesan sidin, sama kita baisi guru sidin, sama kita model jadi muridnya sidin. Nah, tetapi andai kata si hati kita, si akal kita menolak atau meingkari atau merasa kada nyaman dengan apa nang dipesankan, dengan apa yang dinasihatkan dari sidin, darinya Imam Ghazali nih. Nah, hati-hati. Hati-hati banar. Hati kita itu, kalau-kalau bisa jadi hati kita itu masih terbelenggu, terbelenggu dalam hawa nafsu nang kada baik. Boleh jadi hati kita itu masih rigat, boleh jadi masih dikuasai lawan syaitan. Nah, itulah pian. Nah, jadi patut banar bagi kita nang sudah belajar kitab Hidayatus Salikin, meingatakan pesannya Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, meingatakan pesan sidin. Walau seandai kita dahulu pernah belajar, belah belajar kitab ini nih, kita kadang-kadang turun, kadang-kadang kada. Ya, mungkin karena waktu atau karena uzur atau karena koler, bisa jua pang. Nah, tapi mudah-mudahan pesannya Imam Ghazali ini nah sampai tuntas kita dengari, tuntas kita pahami. Nah, munnya kita sudah paham, tuntas kita mendengarinya, mudah-mudahan, mudah-mudahan jadi acuan, jadi semangat gasan kita itu dalam menggawi kebaikan. Nah, di situ. Jadi bahari pernah dikisah oleh guru, ujar sidin, kalau sudah parak habis kitab tu jangan lagi kada sing turunan, jar sidin. Sayang, ujar urang nitu, kita ini nah sudah bajalan, kita ini sudah umpat lomba, lomba lari ini. Satu lap sudah, dua lap sudah, tiga lap, ampat lap ni habis padahal, tapi setengah, tiga setengah, sudah mau ke empat sudah, sudah mau sampai kita ampih, salah kalo lah. Nah, itu kurang. Nah, jadi pesan guru itu, andai kata jua kita belajar ni kadang turun kadang kada, barang di terakhir ini nah. Nah, kaitu nah pian. Barang di terakhir ini kita munnya kawa hadir, munnya kawa hadir jar sidin, munnya kawa banar kita tu hadir. Siapa tahu di akhir ini nih kita kada tahu, boleh jadi kita kena diberi Allah Ta'ala ilmu langsung. Timbul-timbulnya sebijian kitab kita bisa paham, boleh jua kaya itu kena. Karena berkat pesan. Nah, itu nah pian. Karena berkat katanya orang alim, katanya wali, katanya imam. Nah, itu. Inggih. Nah, itu. Jadi, tadi sudah dikisahakan ujarnya Imam Ghazali. Nah, amun inya, amun ikam, jar sidin. Kalau inya kamu, jar sidin, ada punya pandangan, ada punya pemikiran tentang ini kitab, jar sidin. Nah, lalu ikam itu, jar sidin, memunasabahakan, menghitung-hitung, aku ini sudahkah menggawi, sudahkah kuamalakan nang di dalam ini kitab? Andai kata ada nang kurang, ditambalnya, digawinya tuh, bukan dibiarkan kada. Jadi kalau ai umpama ada yang kada tegawi nih, biar ai kena bahasa ja gin. Kena tunggu besok aja gin. Kena tunggu waktu lapang aja gin. Seandainya kaya itu tuh kada munasabah ngarannya. Itu mengkolerah itu. Itu kada munasabah. Nah, kalaunya urang munasabah ni inya menambal, menambal kekurangan. Nah, itu. Nah, imbah itu pulang ujar Imam Ghazali, nah, setelah itu inya punya hati. Hati tu condong. Condong hati itu handak lawan ini kitab. Condong handak mendalami kitab ini. Andai kata kisah sabar didalaminya, dibacanya sampai inya bujur-bujur paham, sampai inya jua kawa maamalakan. Han, ayo, kurang apa lagi sudah. Sampai pulang di kisah-kisah kena lawan makhluk kena. Sampai di kisah-kisah lawan Allah adabnya kena. Sampai didalaminya tu pang masalah nang kakaya itu. Nah, kaya itu. Tapi inya condongnya hanya itu, bukan condong untuk nang lain, bukan condong untuk dunia, kada. Kada condong itu. Dan inya tadi pulang, jar Imam Ghazali, ketuju, senang. Hobinya, hobinya apa? Hobi baamal. Nah, itu hebatnya. Ada beisi hati, hobinya inya baamal, beibadat. Nah, itu nang diamalakannya ini, di kitab ini nang diamalakannya. Nah, kaya itu nah pian. Nah, apa jar Imam Ghazali? Fa'lam, jar sidin. Maka kita pintar. Kupadahi ikam sumat, jar sidin. Nah, kitanya kaya itu. Fa'lam, ketahui olehmu, jar sidin. Aku handak memadahkan lawan ikam nah lah, jar sidin. Annaka, bahwasanya ikam itu abdun, dasar bujuran hamba Allah Ta'ala. Kan kaya itu tuh. Dasar bujur hamba Allah Ta'ala ikam itu. Bukan saparuh hamba, saparuh hantu, kada. Nah, itu pian. Apa jar? Nawwarallah, yang Allah Ta'ala beri cahaya, qalbaka, hati engkau. Nah, kaya itu. Ya, itu salah satu ciri ya, kalau bahasa kitanya tuh poinnya lah pian. Nah, poinnya munnya kita ada bisi rasa condong, kita ada rasa handak baamal, beibadat banyak. Munnya kita handak memunasabah diri, nah berarti si hati tadi tuh handak diberi Allah Ta'ala cahaya. Nah, bagusnya. Cahaya apa jar? Cahaya iman. Nah, imbah itu pulang, setelah itu lagi tuh, si hati tadi nang sudah diisi lawan cahaya, cahayanya itu pulang diisi pulang, dibuka, dilebarkan si hatinya tadi itu. Nah, diisi lawan apa? Lawan perkara-perkara iman, lawan perkara-perkara Islam, kan bagusnya. Jadi ibarat urang handak beibadat itu inya kada lagi tanpa ilmu, dengan ilmu inya beibadat itu. Alhamdulillah. Jadi urang ini hamba, setelah jadi hamba inya handak beibadat. Nah, sebelumnya beibadat inya musti tahu ilmunya. Inya kada mungkin dikatakan itu orang bisa beibadat kalau tanpa ilmu, kada mungkin. Seandai jua beibadat kadada ilmunya, ditolak ilmu, ditolak ibadatnya. Nah, kaya itu ya kalau. Nah, itu nah pian. Nah, dibukaakan hatinya. Alhamdulillah. Habis sambung lah. Dan sebenarnya adalah bagi bidayah, bagi permulaan. Bidayah itu permulaan. Bagi permulaan itu nihayah, musti ada penghabisan. Nah, kaya itulah pian. Jadi awal pasti ada akhir. Akhir pasti ada awal. Nah, kaya itu. Dan di belakang yang demikian itu, kita menjalani ibadat, kita menjalani amal. Di belakang ilmu dan amal tu musti ada apa jar? Ada rahasia yang tersembunyi, yang kada bisa dihingga-hinggaakan, kada bisa dipikir-pikirakan. Kada tahu kita di kemudian amal kita ni jadi apa. Mun itu sampai, mun itu ikhlas kita gawi. Nah, itu nah pian. Jadi akal kita ni saking luar biasa magahnya amal kita tadi, kita kada bisa mamikirakan nang kayapa kena Allah Ta'ala mambari lawan kita. Nah, itu nah pian. Untungnya tuh, untung banar urang nang menjalani bidayah ini nih. Bidayah tuh permulaan lah pian. Permulaannya ni sudah mantap. Bagus banar. Hatinya condong. Ya kalo, hati condong. Pikirannya memunasabah. Kahandaknya handak aja baamal. Nah, itu. Kena Tuhan bari itu. Tuhan bari. Rahasia yang tersembunyi, yang tiada terhingga. Rahasia nang dari Allah, ya lah, ya. Nah, rahasianya tuh dari Allah Ta'ala. Yang sidin sembunyiakan. Tapi sidin buka itu rahasia lawan nang sidin kehendaki. Lawan sidin kehendaki. Tapi kalau orang itu kada dikehendaki sidin untuk dibukakan rahasia, kada akan bisa, kada akan kawa. Dan si orang itu musti ada bidayah. Musti bidayahnya apa? Nah, itu bidayahnya. Bidayahnya itu hati condong, urangnya senang baamal, urangnya senang bamunasabah. Nah, itu dapatnya kena. Amun kita memunasabah kada, kita ni nah menambal-nambal gawian nang rusak nih, kada sudah. Hati kita masih ha hibak lawan dunia nih. Dunia aja nang dipikirakan. Siang, malam, pagi, sore, sampai taka subuh dunia aja dipikirakan umpama nih. Kada mau masuk, kada akan dibukakan Allah rahasia-rahasianya itu, kada mau. Kada mau. Kada mau. Kita nih melihat langit tuh indah lah, pian. Mata kapala tuh, ya, nyata sudah. Mata kapala melihat langit tuh indah. Jaka dibukaakan lawan Allah Ta'ala nih, walau seindahnya kaya apapun, munnya mata masih melihat itu kada indah. Itu kada indah. Tapi kalau Allah bukaakan rahasia di baliknya langit tuh, oh ma ai. Kada kawa, kada kawa dikisahakan lagi udah. Mata ni seakan-akan munnya melihat langit tu jelek janya, kan. Ayo, jakanya si jaka Allah dibukaakan, jaka Allah membukaakan hati. Nah, cuman si kita ni banar aja pang kadang condongnya lain ke situ. Nah, kadang-kadang kaya itu aja pang mungkin. Condongnya kita lain pada Allah. Condongnya kita lawan makhluk nang terhina, ya dunia. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun wa mal'unun wa ma fiha. Dunia itu dilaknat dan dilaknat apa nang ada daripadanya. Nah, terkecuali urang nang alim, urang nang belajar. Jadi selain pada itu kada dilaknat. Nah, itulah dia. Nah, mudah-mudahan ya kita termasuk daripada itu, mudah-mudahan. Dan membukakan ia akan hatimu itu di bawah lah. Nah. Dan di dalamnya itu ada beberapa yang ajaib-ajaib, yang luar biasa, yang tiada terbuka, dan beberapa ilmu yang kada dibukaakan. Nah, ilmu langsung, ilmu wahbi, ilmu laduni, nah itu sekalinya ada di dalam amal, sekalinya ada di dalam beribadat. Nah, itu dalam ilmu ada, dan mukasyafat, dan ilmu kasyaf. Nah, iya. Dan tiada dapat dikira-kirakan. Nah, jelas kalau itu dikisahkan oleh Imam Ghazali itu. Mun kita nih handak ilmu rahasia nang dari Allah Ta'ala, itu amalannya kita nya handak. Mana gawian ibadat kita nang kurang, kita tambal. Mana nang belum kita amalakan, kita amalakan. Mana hati kita nang kada condong, kita ulah condong. Nah, itu amalannya. Mana ajaran-ajaran, mana pelajaran-pelajaran nang kita masih belum paham, pahami. Itu kalau andai kata kita masih belum paham, rancaki turun, kan bahasanya kaya itu. Jangan dibiarakan. Nah, kena mun kita sudah dapat nang untung siapa jua? Kada pang urang, kita sorang, kita sendiri nang untungnya tu nah. Nah, andai kata nih kita sudah dapat, uma senangnya orang tuha kita, uma senangnya keluarga kita, guru kita pang senang lagi sidin, berhasil ja sidin ni murid, kan kaya itu kalau. Amun seandainya kita balum lagi dapat, tapi kita koler pang lah, jakanya kita belum dapat ni rajin kada papa. Ih, salahnya nih koler ini nah, salah banar. Tapi kada, insyaallah kaya pian-pian nih insyaallah rajin, rajin insyaallah. Walau dapat, bukan kada dapat pang. Walau paham, bukan kada paham ya kalo, insyaallah paham. Kisahnya aja kada paham tuh. Dan yang tiada dapat dikira-kirakan, dan sesungguhnya telah, dan sesungguhnya telah aku letakkan, aku taruh akan yang demikian itu. Jaka bahasa Imam Ghazali ini, aku jabarakan kisah itu, jar sidin. Di mana jar? Di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, maka sibukkanlah dirimu dengan menghasilkan akan dia. Nah, itu jar sidin. Nah, munnya handak, sibukakan untuk itu jar sidin. Utamakan itu. Tapi kalau kada pang, kada dapat berarti. Nah, bahasanya kaya itulah pian. Nah, sekarang tinggal kitanya aja lagi, masing-masing telinga kita nang mendengar kisahnya Imam Ghazali nih. Apakah kita kerjakan atau kita kada kerjakan? Tinggal kita aja lagi tinggal. Sekarang pilihan ada di tangannya masing-masing. Ya kalo lah, ya, di telinganya masing-masing. Habis. Dan dari karena inilah berkata Sayyid Abdullah Al-Aidarus rahimahullahu ta'ala, "Man hassala kitaba Ihya'i Ulumuddin wa ja'alahu 40 mujallidan, dhamintu lahu 'alallahil jannah." Berkata Sayyid Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus Al-Akbar. Nah, sidin ini nang pertama nang bergelar Al-Aidarus. Nah, sidin berkata, apa jar sidin? Siapa orang yang bisa menghasilkan akan kitab Ihya Ulumuddin yang ia mentamatkan 40 kali. Nah, niscaya aku jamin, jar sidin. Aku jamin baginya yang bisa menamatakan kitabnya Imam Ghazali Ihya Ulumuddin 40 kali itu, masuk ia ke dalam surga. Nah, jelas lah pian. Salah satu tuh kehebatannya kitab Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Habis. Fa in ra'aita nafsaka tastathqilul amala bihadzihil wazaif wa tastankiru hadzal fanna minal ilmi wa taqulu laka nafsuka aina yanfa'uka hadzal fannu min mahafilil ulama wa mata yuqaddimuka hadza 'alal aqrani wan nuzara wa kaifa yarfa'u mansibaka fi majalisil umara wal wuzara liyuhassilaka ila sillati wal arzaqi wa wilayatil awqafi wal qada, fa'lam anna syaitana qad aghwaka wa ansaka mutakallabaka wa maswaka, fatlub laka syaitanan mislaka liyu'allimaka ma tadhunnu innahu yanfa'uka wa yuwassiluka ila bughyatika. Summa i'lam annahu qattu la yasfu lakal mulku fi mahallatika fadlan an qaryatika wa baladika, summa yafutuka bihil mulku al muqimu wan na'imud daim fi jiwari rabbil alamin. Dan lagi telah berkata jua Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, kalaunya engkau lihat, engkau pandang, engkau pikir akan dirimu itu berat, sangat berat, ia akan mengamalkan dengan segala wazifah, dengan segala suruh-suruhan, tegah-tegahan yang ada di dalam ini kitab. Nah, itu ya kalo. Jadi wazifah itu segala suruh, segala tegah, segala larangan yang ada di dalam ini kitab. Dan engkau mungkir, engkau itu merasa bahwa ini kitab kada bujur, ini kitab kurang pantas, ini kitab kayaknya aku kada menerima, jaka contohnya kaya itu nah. Nggih. Nah, iya akan pan ini, akan pelajaran ini, yakni akan pelajaran, akan pan daripada ilmu tasawuf. Nah, itu jaka contoh di dalam ini kitab ilmu tasawuf itu, kalau memang orang itu nih menuntut karena Allah semata-mata, inya musti mendapatakan keridoannya Allah. Tapi kalau inya kada menuntut jua, inya menuntut jua tapi inya kada ikhlas, kada semata-mata nih karena Allah. Si ujar urang nang si ingkar tadi, boleh haja janya. Nah, itu salah tak? Nah, itu. Nah, itu salah. Man lam yakun lahu nasibun minal ilmil qawwim, yukhafu alaihi su'ul khatimah. Siapa urang, ujarnya Abul Hasan Asy-Syadzili, siapa urang kadada beisi ilmu nginih, ilmu tasawuf ini, urang itu dikhawatirkan matinya su'ul khatimah, ujar sidin. Nah, jadi urang nang ahli fikih tadi mencela inya kepada urang nang ahli tasawuf. Nah, andai kata kita nih nang mencela, nah, itu sama dikatakan kita itu mungkir, sama dikata kita tuh kada menerima. Nah, itu nah. Jadi jangan dicela-cela, jangan ditolak. Nah, itu nah. Jadi di dalam kitab ini bujur aja sudah, nang kada bujur tuh kita. Kita nang kada bujur, nah, kaya itu. Yang tersebut di dalam ini kitab. Dan berkata engkau akan dirimu, dan berkata engkau, dan berkata dirimu di dalam hati. Apa jar kata kita nih nang menolak tadi? Manakala, manakala lah situ lah. Nah, bagusnya di mana itu nah. Apa bagusnya? Apa bisa jua. Apa, adakah itu memberi manfaat akan dikau ilmu ini pada perhimpunan ulama? Kan? Jadi ilmu tasawuf tu nah adalah kira-kira manfaatnya munnya ku kaji nih. Aku tu bisalah beduduk, aku bisalah sederajat lawan ulama ngintu. Kan? Jadi inya menuntut ilmu ni gasan itu, kada gasan Allah Ta'ala. Nah, itu Nabi. Kahandak inya handak megah, handak dipandang urang tu jadi ulama. Kan kaya itu. Bahasa anunya kaya itu. Dan manakala itulah. Dan kapan gitu ja. Dan kapan bisa mengedepankan dia, nah, mendahulukan ilmu ini akan dikau atas orang-orang yang sama dan orang-orang yang seumpama dengan engkau. Jaka bahasa kitanya tu, kita ni nah mangaji ilmu tasawuf, kira-kira kita ni bisalah melajui daripada kawan kita. Kawan kita seandai jadi urang soleh, lalu kita handak membalap, handak membalap nih supaya kita tu lebih hebat daripada inya. Kaya itu, kaya itu maksud sidin kurang lebihnya kaya itu. Model handak mengalahakan kawan. Nah, itu niatnya. Nang dikisahakan dalam nang awal di kitab ini apa, wa taqadduma alal aqran, itu kada bulih. Wa taqadduma alal aqran tu kita handak niat menuntut ilmu supaya dipandang kita tu lebih hebat daripada kawan, itu kada bulih. Nah, di situ nang dikisahakan di sini tadi, nang kita handak mencari kapan kita ini bisa dimegahakan, diagungkan oleh kawan. Nah, itu. Kada kaya itu caranya. Kada kaya itu niatnya. Nah, imbah itu pulang. Dan betapa dan bagaimana bisa mengangkatkan ia akan martabatmu dan ketinggianmu pada segala majelis-majelisnya raja-raja, majelisnya, ya, pejabat-pejabat, dan majelisnya segala wazir, segala pejabat-pejabat yang besar-besar, kaya menteri, kaya anggota DPR, apalagi nang kaya anggota kabinet, nah, kaya itu. Jadi, apakah ini ilmu kita kaji? Apakah itu bisa mensejajarkan kita lawan raja-raja, jar sidin? Lawan menteri-menteri, jar sidin. Apakah itu niatnya, jar sidin? Nah, itu nah pian. Nah, apa jar? Supaya, agar menyampaikan akan dikau kepada pemberian mereka itu. Niatnya itu. Niatnya supaya si pejabat tadi, si raja tadi sayang lawan inya, supaya amun si raja itu beisi duit, duitnya tu gasan inya, supaya kasihan si raja lawan inya, kan begitu. Ayo. Niatnya nih. Mudahan kadada kita niat itulah, mudahan. Dan kepada kemurahan, kedermawanannya mereka itu. Nah, itu jadi kada cocok. Asli kada cocok, ujar Imam Ghazali. Seharusnya nang kita tuntut tu Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala tu nang bujur-bujur pamurah, nang bujur-bujur sidin itu membari. Nah, adapun si raja, adapun si menteri, inya makhluk aja jua. Pemberian inya tu mesti habis aja jua. Habis pastinya. Andai kita diberi lawan pemerintah, kita diberi lawan pejabat 1 triliun, ayo, kada se-M lagi, itu habis, pasti habis. Nah, kalau Allah Ta'ala nang memberi kada sing habisan. Kenapa jadi kaitu? Karena Allah tu kekal. Allah tu kekal, kada sing mati, kada sing habis, kada binasa. Nah, itu kehebatan amun kita berpegang, bapikir. Mun Allah Ta'ala nang memberi lawan di kita, nah, kaitu ya kalo pian. Mudahan, mudahan pemikirannya kaya itu. Mudahan sesuai nih ya kalo. Jadi teguran jua bagi kita seberataan ni nah. Nang ngaran ni alam semesta ni roda ni beputar. Kadang-kadang kita bagaul lawan urang biasa, kadang kita bagaul lawan urang nang tinggi, kadang kita bagaul lawan urang nang sadang. Nah, si kitanya aja lagi bapikir, hati kita kita mainkan. Kita bahadap lawan urang pakir, kita malihat, ma ai kasiannya inya, untung aku kada dijadikan nang kaya inya. Nah, tapi pulang si yang miskin tadi, untung-untung lagi inya, nang nyata kena inya di hari kiamat kadada hisab, urang hisaban lawan di kita. Nah, syukur kita timbul. Nah, bakawan kita lawan nang di atas kita. Nah, kita doakan jua inya, ma ai, jar kita, sugihnya inya, tapi inya kada mangaji, tapi inya kada balajar, tapi inya kada baibadat, untung kita. Nah, si kita pang mandoakan lawan inya. Nah, kaitu caranya kita. Nah, kita pulang melihat nang lagi lebih di atas kita, contoh kaya pejabat, nang kaya menteri. Nah, jangan sama sekali handak minta, handak minta apapun daripada inya. Hati kitanya aja kita jaga, hati kita jaga. Itulah ya, hati nang kita jaga. Jangan sampai ada rasa handak meminta lawan itu. Kenapa jar? Inya makhluk. Inya makhluk jua. Inya kada Tuhan. Inya kada Tuhan. Inya pasti ada rasa bosan. Pasti ada rasa bosan. Pasti, pasti ada rasa bosan. Nang ngaran makhluk itu pang al-alam mutaghayyir. Bermula alam semesta dan apa nang di antara isinya itu mutaghayyir, berubah-ubah. Wa kullu mutaghayyirin hadits, dan setiap yang berubah-ubah itu musti baharu, musti binasa. Nah, itu ya kalo pian. Jadi kada patut, kada patut bagi kita mun kita berpegang dengan inya, kada patut sama sekali. Inya hati ja, masalah hati, masalah hati. Andai kata kita berjalan, andai kata kita beribadat, lalu dihadiri dengan orang nang kakaya ini nih. Nah, jangan sampai condong hati kita lawan mereka-mereka itu tuh. Jangan condong, hatinya kitanya aja. Ya Allah, ulun ni nah semata-mata beibadat lawan pian aja. Lawan pian aja. Lawan pian aja. Ulun kada maharap pambarian inya. Sama sakali ulun kada maharap. Nah, jaka bahasa hati tu kaya itu. Andai kata dihina, kada papa jua. Andai kata dipuji, lain ulun jua nang bisa dipuji, pian jua nang kawa dipuji. Nang pantas dipuji tu ya pian. Nang pian menjadikan ulun nang bisa nang kaya ini nah, itu pian. Nah, jaka bahasa hati tu kaya itu. Lalu beibadatnya tadi nyaman. Aman beibadatnya tadi, tanpa ada nang apa ya, tanpa rusak. Insya Allah akan jadi panjang kena ibadat tu, mau istiqamah kena. Nah, itu. Inggih, nah, kurang lebihnya kaya itu ya kalo. Dan supaya menyampaikan akan jadi memerintahkan segala wakaf. Nah, dan menyampaikan dengan mendapatkan segala wakaf, kaytu jua gin lah, bukan memerintahkan ya kalo, mendapatkan segala wakaf. Wakaf tu pemberian-pemberian daripada raja atau daripada menteri kah, boleh haja kaytu diartikan. Dan supaya inya kawa menjadi qadhi, supaya handak jadi pejabat. Nah, itu jelas banar sudah. Tapi niatnya salah. Nah, itu nah, niatnya salah. Salahnya apa? Itu handak dunia. Handak dunia. Nah, maka katahui olehmu, ujar Imam Ghazali, bahwasanya syaitan itu telah menyesatkan dikau. Itu salah pemikiran kaytu, jar sidin. Dan melupakan ia akan negeri akhirah, jar sidin, yang tempat engkau kembali kepadanya. Negeri akhirat tu, jar sidin, wadah kena kita bulik, wadah kita kembali, ya negeri akhirat itu, jar sidin. Jadi jangan lupa, jar sidin. Jangan lupa, jangan mau dibunguli lawan syaitan, jar sidin. Mudahan bisa mengamalkan berataan kita. Mana tadi? Dan ialah itu tempat kediamanmu, jar sidin, dan dialah negerimu yang kekal. Nah, itu bagusnya. Bagusnya tuh, jaka diulah anu, jaka diulah pondasi untuk hati, ya kalo, supaya hati itu hakun, hati itu mau dalam beribadat. Jadi negeri akhirat tu negerinya kakal, dunia ni kada kakal. Jadi patutnya aku ni kemana bagawi? Cocoknya aku ni untuk apa nang kugawi? Akhirat kah, dunia kah, kan gitu. Ya. Aku meongkosi anak bini. Aku beusaha, nah, usahaku ni untuk apa? Apakah usahaku ni membawa kebaikan untuk akhirat atau kada? Andai kata kada, jangan dilanjutakan. Bah, percuma jua kan ngaran kada ya. Nah, ngaran kada jangan dilanjutakan. Tapi kalau itu untuk akhirat, dengan niat menafkahi anak bini, dengan niat supaya urang tuha kita sanang, silahkan kita gawi, dapat pahala. Nah, kita beusaha dapat dunia, itu kita dapat pahala pulang. Syukurnya. Nah, itu untungnya urang nang tahu di ilmunya. Maka maka menuntut, kaytu ja gin nyaman ya kalo. Maka menuntut oleh kamu akan syaitan yang seumpama dengan engkau, supaya ia mengajar akan dikau ilmu dan amal yang lain daripada pan ilmu tasawuf ini. Jadi syaitan tu menyuruh, ai silakan kaji aja ilmu agama, banyak-banyak baamal ikam. Kena mun ikam baamal banyak, mangaji ilmu, kena ikam dijadiakan urang nang hebat. Kena ikam dimagahakan urang, kena ikam dihormati urang, kaji aja tarus-tarusan ja. Nah, itu dihasutnya, dirayu lawan syaitan. Nah, itu rayuannya. Nah, itu. Nah, apa jar? Nah, yaitu ilmu yang engkau sangka. Engkau kira bahwa ia menyampaikan akan dikau kepada sesuatu yang engkau kehendaki akan dia daripada kebesaran, kemegahan, dan terdahulu atas orang yang sama-sama dengan engkau, dan barang sebagainya. Jadi kita tuh kita sangka, kita kira, bujur ai sudah kita nih, pas sudah kita nih, padahal luput, padahal salah. Kenapa jadi kaya itu? Niatnya nang salah. Niatnya salah. Nah, itu. Nah, kemudian maka ketahui olehmu bahwasanya tidak sekali-kali, itulah ya. Jadi paling aja nyaman dipahami. Memilih bagimu oleh raja-raja pada tempatmu itu, terlebih lagi pada dusunmu itu dan negerimu itu. Nah, tetapi yang akan engkau dapati ialah keluputan. Keluputan. Kehilangan akan dikau dengan negeri akhirat itu, yaitu negeri akhirat, kerajaan yang mukim, kerajaan yang teguh, yang kuat, yang berdiri, dan nikmat yang daim, nikmat yang abadi di dalam surga. Itulah pian. Nah, ini tuh jar sidin. Jadi munnya kita telah berjalan kah, atau munnya kita bermukim kah di situ, seandainya niatnya kita yang tadi nih, niatnya kita salah, salahnya itu handak baparak lawan raja, salahnya itu handak diberi nyaman oleh si raja. Nah, itu salah tuh, itu kada bujur. Nah, itu kada benar, itu kada benar. Yang benar tuh negeri akhirat. Nah, yaitulah tempat menghampirkan diri engkau kepada Tuhan engkau, siapa? Rabbul Alamin, Tuhannya sekalian alam semesta. Nah, itu. Nah, jadi seberataan nang dikisahakan nang tadi tu, nang kedua, fa in ra'aita nafsaka nih. Jadi bahasanya kita, munnya itu niatnya tanpa Rabbul Alamin, tanpa niat karena Allah, luput. Walau ilmu nang digawi, walau ilmu nang dituntut nih, walau ibadat nang digawi nih, tetap luput, kada bujur, salah, salah, kada kawa, kada kawa dikatakan benar, ujar Imam Ghazali. Nah, itu ngarannya ilmu tasawuf. Itu ilmu tasawuf. Nggih. Nah, sampai sini aja lah, pian. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita seberataan diampunkan segala dosa, dan mudah-mudahan kita seberataan diselamatkan dunia, selamatkan akhirat. Mudah-mudahan keseluruhan kita masuk surga bighairi hisab, berkah Rasulullah, berkah guru-guru kita, berkah Imam Ghazali. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa